Oh, hello, everyone. And thank you for joining Prenatal Alliance today on our Sunday Live series. I'm Laura Uplinger. I'm your host today. And I have with me Dr. Akira Ikegawa. He's an obstetrician gynecologist. He's an author and a lecturer. He has an extensive background in the research of the concept of prenatal memory. In 2002, 2003, he distributed some 3,600 questionnaires with 85 questions about prenatal memory. And today he continues interviewing people who remember their life in the womb, children and adults as well. He guides pregnant couples, pregnant mothers, in how communicating with their babies in the womb. And this is such a new universe. This is why Prenatal Alliance wanted to bring him to you. He has a clinic in Japan, and he delivers lectures nationally and internationally about the extraordinary stories that people tell about their life in the womb and even before the womb. So this is science and philosophy meeting with psychology in an extraordinary sphere of knowledge that the 21st century is about to explore. Dr. Ikegawa, such a pleasure having you with us today. Perhaps you can tell our audience how you started understanding that this was a pivotal point for your life as an obstetrician. 先生。いいですか？はい。ここからインタビューを始めさせていただきたいと思います。はい、まずどのように産婦人科の先生としてこの研究、体内記憶という研究をどのようにスタートされたのかということをお聞きしたいのですけれどということなんですけれど、はい、答えていただけますでしょうか。はい、私が、池川です。産婦人科医で先ほどローラさんの素敵な紹介がありましたけれども、この体内記憶ということを、20年以上にわたって調べています。もともと産婦人科でお産を扱っていたということがあり、対抗催眠という方法の中で本を読んだときに、子どもたちがお腹の中で生き生きとしている様子が描かれていました。で、産婦人科としては子どもたちに意識があるとは全く思っていなかったので、もし子どもたちに意識があるとしたらどんなことを言うんだろうという興味があったので、子どもたちに直接聞いても答えてくれないので、最初はお母さんを通して、そういうことを言う子どもを、の話を集めていたということに、なります。I'm going to translate now. Hello, thank you for introduction. My name is Dr. Akira Ikegawa, and I'm an OB-GYN, just as Laura was introducing me. And he has been practicing for 20 years for the researching part of the prenatal memory. And he is an obstetrician doing the delivery and the birth for over 40 years. And when he found out about the regressive therapy, he thought it was very interesting that what if the baby is having a consciousness, what would that be? And he got very curious about it, but he never thought that children can actually share the story, like, interviewing directly to the children and then hear the story. So first, he initially talked to the mothers who has a children and then started asking, do your child attain a prenatal memory? And then he started to interview people that way. And that's how he started his research. Yeah, and very often true science starts with a very good question. So you have a YouTube channel, Prenatal Memory YouTube channel, and people can have access to some of the videos that you produced, but you went into a very interesting research. You have lots of findings,
And what I understood, Dr. Ikegawa, is that for you, once humanity understands that we will remember forever what happens in the womb and at birth, of course, we will treat babies, their mothers during pregnancy in a very different way. 先生、今の質問なんですけど、ちょっと通訳していただいていいですか？はい、もちろんです。最初にそのサイエンティスト、科学者としてこのリサーチを始めるときっていうのは、こう、まず最初にその何をどういうふうに聞いたらいいかっていうことで、その質問事項っていうのとてもなんていうかな、みんなに伝わるような質問っていうのをしたと思うんですけれど、先生は体内記憶のプリネータルメモリ YouTube チャンネルというところで動画を発信しているということなんですが、そこからいろいろなことが学べると思うのですけれど、そこで池川先生にお聞きしたいのが、いろいろな体内記憶のケースっていうのを先生は調べてこられたと思うんですけれど、その中でもしその体内記憶というのにみんなが気がついたとしたら、みんながその思い出したり、その存在っていうのを分かったとしたら、どんな風になると思いますかということなんですけれど、答えていただけますでしょうか。はい。まず、YouTube チャンネル五十嵐さんが作ってくださってるね、サイトでね、見ることができて、一番最初に子どもたちがお腹の中の出来事を喋るということだけでも驚きだったんですね。で、最初は子どもたちが直に私に話してくれることはなかったんですけれども、だんだん私が子どもたちが記憶があるということに気がついてくると、この人なら話してもいいやっていう子がだんだん出てきて、そのうち多くの子どもさんが喋ることができるようになった。今ではかなり多くのお母様方が実際に子どもから聞いているんですけれども、もし子どもにお腹の中から記憶があるとしたら、妊娠中から赤ちゃんと対話が可能になるんですね。これは日本の実際にお母さんの割と知ってる方の多くの人が実際にやってることなんですけれども、そうすると妊娠中からお母さんと赤ちゃんがコミュニケーションを取れると、生まれた後も喋れない赤ちゃんとコミュニケーションが割と簡単に取れるようになります。で、それをやっていたお母さん方の子供で、育児不安とか育児困難っていう人は、もう激減数もほとんどいないんですね。それと、その子供たちが大きくなったときに、自分のやりたいことができるような子供になるケースが多いので、自己肯定感とか、それから自己効力感を持つ子供がたくさん生まれてくるようになると思います。そんな社会になるんじゃないかなって期待しています。はい。Well, Laura, the YouTube channel that you were mentioning about is that the channel that I am actually coordinating. I'm the one making the channel operate, but he says that first of all, he was really surprised the fact that children can actually talk about those memories prior to birth. And first, he never thought that children can actually talk to him directly. But after he's talking to the mothers and then realizing that their children actually interested to talk to Dr. Ikegawa, it's like they feel, oh, I feel comfortable talking to Dr. Ikegawa. So they started to share those story with him. But now, because this knowledge has been spread among Japanese people, that many mothers in Japan are directly listening to those story from their own children. And what he was starting to find out is that the fact that children attain prenatal memory,
the memory in the womb and prior to that, or even at birth, and so on. And he thought if the children attains a memory, and then he thought the mothers can actually have a communication with the baby when they're in the womb. And then when he is starting to spread this knowledge, and the mothers are actually starting to communicate with the baby in the womb, and it turned out that those communication, nonverbal communication with the baby in the womb, actually turn out to be that mothers can feel what baby wants when they're in the womb. So after the birth, it became easier to understand what the baby wants or what they need. So then it started to diminish all these like anxiety and stressful parenting situation. And also when those children got older, they were having this self-esteem. They were able to actually do things that they would like to do. They were able to express themselves, and that they felt the confident. So he thought this was really amazing findings, that overall it's working positively for everybody. Yeah, Dr. Ikegawa, I know what you're talking about. Not only I agree with you intellectually, psychologically, spiritually, but I lived it. For some 15 years before I conceived my daughter, I knew about those realities because they were taught in schools of mystery from ancient India, ancient China, certainly ancient Japan, but also ancient Africa. So the reality of the energy of this incoming being while the body is being formed is an extraordinary moment. There's power in pregnancy, and everything has been set in the workings for a whole lifetime. What I prepare in the womb, my child will have for life. So having been very lucky to know about that before conceiving my child, from preconception onward, I was open to that kind of communication. I'm not a clairvoyant, I don't have special skills, but I know the familiarity was there, the openness. I know that every couple can do that. Dr. Thomas Verney, one of the founders of the Prenatal Psychology Association, well, it's now called APA, but before it was called PANA. It was an association of North America. He, since the early 80s, he collects letters from mothers and sometimes nannies telling him what little ones are bringing from that period. Now, what fascinates me is that you have undertaken as a mission to wake up Asia. I know that now we've had COVID for 2 years, but you are ready to disseminate this information throughout Asia. And this is so remarkable. What have been your experiences with Japan, with China? Could you share with our audience? ゆうきさん大丈夫？はい、大丈夫です。ローラさんは池川先生がおっしゃっていること、とてもよくわかりますっていうふうにおっしゃってたんですけれど、それは彼女自身が娘さんを出産するっていう経験のところからなんですけれど、娘さんを受精迎え入れる前ですね、そこからこういった世界があるっていうのはなんとなく分かっていたっていうふうに彼女は言ってたんですね。でもちろんそういった知識、なんていうのかな、その古代からのそれこそアフリカとか中国とかそういったいろいろな文化の中でこういったことは話されてきたことがあるっていう知識ではあったし、私自身はそのサイキックとかそういったなんか霊能力とかっていうものがあるわけじゃないんですけれど、母親としてその感覚としてこういったことがあるっていうことを信じていましたっていうことだったんですよね。それで、そのお腹の中にいる時期にこの準備をする、この赤ちゃん
とのこのコミュニケーションを取りながら準備をするっていうのが、子どもにとってその子の人生に全てをこう準備してくれる、そういった期間になるっていうふうに私は思っているっていうふうな感じだったんですね。で、彼女はそこで、マーニー博士ですね。彼がまだアパーという名前じゃなくてパナーっていう名前の時に、昔のね。はい。はい、80年代の前半ぐらいの時なんですけれど、ちょうどそのバーニー博士が皆さんにこういったストーリーがあったらお寄せくださいっていうことで、お手紙をお母様とか、子育てをしてくださる方ですね、子守りをしてくださる方とかから、子どもたちがこんなこと言ってましたよっていうようなお手紙をこう受け取っていたらしいんですね。はいで、はい。それで、そういったことがあるっていうことは知ってましたということだったんですけれど、今、私がとても、素晴らしいなっていうふうに思っているのは、先生がこのアジアの中で、この、意識の改革というか、皆さんをこう目覚めさせたいっていう風な形で、動いていらっしゃると思うんです。日本だけでなく、アジアの中で、中国とか、そういった形で、先生がこうご活動されてきた中で、まあ、この経験というのは、どういう風な感じなのかっていうのを聞いてみたいんですけれどということなんですはい。けれど。ヨーロッパとかいろんなところで講演をしたんですけれども、はい。その国々で受け取られる方がかなり違っていて、エストニアとかフィンランドは割と、理解してくれる国だったんですけども、フランスとかイギリスはかなりちょっと厳しいような、現地で日本人の方には通じるんですけど、現地の方はなかなかちょっと理解が難しいのかななんていうような印象をちょっと受けたりしたんですね。フランスとうん。か、フランスの女医さんとちょっとお話ししたことがあったんではい。すけど、うんうん。すごくなんか嫌そうな顔しておられたんで、たった一人なんですけど、ちょっうんうん。と難しいのかなって思ったんです。で、アなるほど。ジアについては、うんうん。香港と台湾に行って講演したんですけども、割と興味を持ってくださるし、そのうん。会場に実際に体内記憶を持っているというお子さんをお持ちの方が、ものすごく熱く語ってくれたんですけれども、中国に関しては、今回、助産師会にね、中国の助産師さんの、ほぼ30名の方が聞きたいというので、うん。4時間の講座を6日間やったんですね。うんうんうん。かなり詳しくやったんですけども、やっぱりその科学的でない、うん。そのうん。科学ではないことに対して、うん。ちょっと、ちょっとごめんなさい。はい。ちょっと拒絶感まではいかないんですけども、ちょっとうんうん。不可思議な感じうーで、ん。ちょっとそういう世界を知ってみたいっていう感じ。助産師会のうん。人たち割と科学的な方が多いので、うんうん。で、医療というもの、産科というものを、やっぱり彼女たちなりに子供たちのためにと考えてはいるんだけれども、まさに子供が意識があって、ということはあまり理解はされてなかったんですね。うーん。でも聞いたことによって、ちょっと子供に聞いてみようかなとか、そういう意識が芽生えて、こういう言い方してたら、新しい扉を開いてくれてありがとうっていう感謝を言われたんですね。だから、体内記憶って記憶があるっていうだけではなくて、それがどういうふうに人生に影響するかっていうことまでも、ちょっと語らせてもらったんですけど、うんうん。それは助産師さんとして一人の人間を産むだけではなくて、その人間を育てるという方向に意識を向けてもらえるようになったんじゃないかなっていうふうには思います。はい。生まれるっていうところだけで止まらないで育止まてるっていうらないで、ところですね。その子供がどういうふうに育っていくかというところに興味を持ってくれたんじゃないかうん。な。うん。視なる点がちょっとほど。変わったように思います。はい。わかりました。じゃあ説明させていただきます。はい。So Laura, he has been actually giving the lectures in Europe as well. And that not only in Asia, and his experience with Estonia and Finland has been
pretty positive. People are really receptive about his idea. But when he had a lecture in France, there was actually a doctor, a women doctor, and he was trying to explain this concept, and it seemed that she did not accept the concept. But it was only one person, so he cannot really say much about the whole country. But when he had lectures in Hong Kong or Taiwan, there were many people really interested and really engaged in his talk. And also there were people who shared their own prenatal memory stories. So it seemed more receptive in Asia. And when he had a lecture in China, they were actually and there was a 4 hours lecture for 6 days. So it was pretty intense program. Wow. Yes. And first of all, most of them are feeling that what Dr. Ikegawa shared about is not really scientifically based on, so they were skeptical about it. But they were, part of them wanted to make the children's life better and to make this pregnancy and birth better. So they were actually more open to it. But in reality, they did not really think about the possibility of the babies in the womb having the consciousness. Yes. However, they were actually giving him the comments and saying, thank you so much for opening the new gate for us, because this is something that we never thought of prior to his lecture. And they thanked him for it. And they are starting to, those midwives are starting to think about what is the impact would be like if they change to focus on the consciousness of the baby, because then they can not only look at birth and pregnancy and labor, and it was more of starting to nurture the children. I mean, not just at the birth, but for entire life. So he felt that that is what his experience like spreading this message. Oh, this is beautiful, Dr. Ikegawa, really beautiful. In transpersonal psychology, we have known for now over 50 years this pulsating implicit memory. I'm sorry, we have an alarm going on. Wow. Yeah, it's in the street nearby. And perhaps I have something to say about what he said, but perhaps you could ask him, Yuko, what are his plans? Because I have some answer about French. Oh, no, now we can go on. Okay. In transpersonal psychology, we have accessed for several decades these memories that was implicit, that were latent, that needed some hypnosis, some deep relaxation, some specific breathing, and the memories were all there. As an adult of the age of 50 or 40 could suddenly remember before birth, at conception, during pregnancy, months of breastfeeding. So we are used in transpersonal psychology to deal with this implicit memory. But the explicit memory that you have been accessing with adults and with children, I have accessed it myself by chance, running into people who knew. One day, my little one, when she was 3, said something about the way she was born, and I asked her, and how was it in mommy's tummy? She said, it was night. So I did not interrogate her. I did not know you. I did not have some more questions. But there's this book, Babies Are Cosmic, who bring us all these memories. I know it's empirical, but science, real science, observes everything, including huge empirical data.
We have to take it into consideration. So the impact of treating well a baby in the womb at birth and during the very first year of life from the birth professionals is a huge impact, because we will carry forever this information about who we are, how the world treats us. We will later on treat the world. And I am sure that you can tell us today, Dr. Ikegawa, how you see humanity waking up in Europe, in Africa, in Asia, in the Americas, to a gentler approach to babies, because you are their voice. You have made it very clear. Babies want their mummies happy. This message is so important. And the more simple it is, the deeper it is. Tell us about it.ゆうごさん、いいですか？大丈夫です。はい。はい。じゃあ説明させていただきますね。はい。はい。まずですね、この体内記憶っていうことに関してなんですけれど、トランスパーソナルサイコロジー、トランスパーソナル心理学ですね。こちらの方では50年間ぐらいこの潜在記憶ということで、まあ分かっていることではあるのですけれど、まあ分かっているとは言っても、結局その対抗催眠とかリラクゼーションとかそういったテクニックを使って大人たちがこう思い出すっていう感じでしたよね。はい、その潜在記憶というの。でもこのまあ、私たちがというかその池川先生がこう研究されているというのはこの潜在記憶を思い出すというところではなくてもう潜在意識に上がってきている記憶ですよね。そうです。でそれでその結局彼女自身も娘さんがちっちゃい子3歳ぐらいの頃にお腹の中にいた時覚えてるっていうふうに言ったら、覚えてるよみたいな感じでお話をしてくれたらしいんですよ。だけど、こうあまり突っ込んで聞かないで、覚えてるんだってところで終わってはしまったんですけれど、そういった子どもたちのストーリーっていうのは、そのベイビー・ザ・コスミック、エリザベスさんの本ですね、そちらの方でもたくさんこう書かれていて、科学でこうその科学的にっていう風な感じで言ったらデータがたくさんあるじゃないですかっていう風なことを言ってらしたんですよね。でそれでこのお腹の中に赤ちゃんがいる時にどのようにこうその赤ちゃんとこう暮らしていくかというかこう生活していくかというところにこうフォーカスしていくとそこにすごく大きなインパクトがあると思いますということなんですけれど、その私たちがそのどういったものかっていうのをこう、生まれてからも覚えている。私たちがどういうことを感じているかっていうのを覚えているというような感じだと思うんですけれど、今度池川先生のこうご意見を聞かせていただきたいんですけれど、もしそのたくさんの人たちがこの情報というのを知ったことによってそのお腹の中に赤ちゃんがいる子供がこう育っているっていうことにこう優しいこうもっとこう、なんていうかお母さんだけでなく私たち社会全体としてこうアプローチしていくようなことになったとしたらそのどうなると思いますかっていうことを聞きたいと思ってるんですけれどっていうことなんですけれど、結局その先生のメッセージっていうのは赤ちゃんたちはお母さんに幸せになってほしいっていうメッセージをこう言ってくれますよねっていうことなんですけれど、そういったことに関して先生はもしこの情報が皆さんに伝わったとしたらそのお産に関してこうみんなが優しくなったらどうなると思いますかっていうことなんですけれど。そうなんです。トランスパーソナル心理学とかね、それからブリージングとか過呼吸で読み出すとかいうのは私も読んでいて、対抗催眠の話を先に読んで、チェンバレン博士のことを知り、それに関する本とか読んだんですけど、やっぱり記憶というのは何か主義を使わないとできないもんだと思ってたんですよ。ところが、私のところのスタッフ2人が、おいごさんに記憶があるっていうのと、孫に記憶があるっていう人をはじめとして、
妊娠中のお母さんで子連れのお母さんに聞いてったら、もうそういう話がどんどん出てくるんですよ。あれ、これ、普通に技術を使わないと聞けないと思ってたのが、普通に聞けるなっていうのが分かってきたんですね。それで分かってきたので、ちょっとあれと思ったのが、トラウマ関係の話だと、お腹の中で嫌だったとか、ネガティブな記憶がいっぱい出てくるんですけど、体内記憶で子どもたちに聞くと、このネガティブな感情って 5% ぐらいしかないんですよ。95% はポジティブな記憶しか出てこないんですね。だから、もしかすると、記憶の引き出し方によって、その幸せか幸せで不幸なのかっていうか、辛いのかっていう違いがあるのかもしれないっていうのは気はしています。で、今考えているのは、ローラさんが確かエネルギーっていう言い方してたと思うんですけど、お腹の中に赤ちゃんが来たときに、これ愛と例えると、お母さんの何倍も強い愛を持って生まれてくるんですよ。それで、お母様愛の塊なので、その中に9ヶ月赤ちゃんがいると、生まれた時にすでにお母さんの愛は赤ちゃんに十分伝わってるんです。でもその後でお母さんたちは子供に愛を伝えなきゃいけないと思い込んでいるんだけども、実際にはもうたくさんの愛があるから、それに気がつくだけで十分だと思うんですね。子供さんにはもう十分愛がいってるんだという認識をまず持ってほしいんです。それよりも、子供がお母さんの何倍も強い愛をお腹にいる時からお母さんに向けているので、その愛を受け取ろうっていうことは、おそらく誰もやってないんですよ。だからこれを、子供たちは愛の塊でお母さんを幸せにするっていうことをみんなが理解して、子供たちから愛を受け取る。結果的には、お母さんが幸せになることなんですけど、幸せになる、笑顔になるということが、もし妊娠中からできたら、その後生まれてくる子供たちは、お母さんを幸せにしたという自己効力感と、自分がそのお母さんを幸せにすることができた自分、すごい自分なんだという自己肯定感のこの2つを持って生まれてくるので、自己効力感と自己肯定感を持った子供だらけになるんですよ。そうすると世の中が多分ね、自殺する人とか、鬱になる人は激減すると思います。それよりももっと自分の生きる本来の目的にまっしぐらに進む人たちが増えるんじゃないかなっていうふうに思っています。それで回答になりますかね。はい。なると思います。素晴らしいと思います。はい。So Laura, he told me about that he knew about the transpersonal psychology and like breathing technique to actually listen to these memories in the womb. But when he initially found out about this information, it was a regressive therapy by Dr. Chamberlain. But when he read about Dr. Chamberlain's report, he thought there has to be like some sort of like therapy session or some sort of like how to access to those information. So he thought he's not going to be able to listen to the prenatal memory. But luckily, two of the staff member worked at his clinic. When he really casually asked him, did you know that the baby in the womb actually remember some of the experience that they were in the womb? And then they were like, just, yeah, of course. What are you talking about? It's like so matter of fact, there's no question about it. So when he saw that, he felt that there might be that the way to actually listen to the story spontaneously. So then what he learned about the regressive therapy is that because it was trauma-based, that the experience tend to be negative. But in his experience, listening to the prenatal memory, it's very interesting that about 5% of people share their negative experiences in the womb or prior. And most of them, like 95% of people would just share their positive experiences. And
he feels that there's a difference between how they're accessing this information. And here, this is his theory that he was saying that you were talking about the energy, and he feels that this energy is actually love, and that the babies actually carrying so much love, like way more than the mother can love a child. The baby has so much more, like twice, 3 times, 10 times more of the love that they want to express to their mother. But he feels that we never learned how to receive these humongous like love from the baby in the womb. And so he feels that once we adults understand that the baby is like a chunk of love that they're growing inside of the body, and then to receive that love from the baby, from the womb. And this notion itself is going to make the mother feeling happy because they're having the interactive communication inside of the womb, which they know that their message is heard. And in a way that when they were born, they feel already they accomplished one of their goals is to make mothers happy. And when this goal is fulfilled, they feel they're so they are fulfilled, and they're having a self-esteem and a self-efficacy really high level because they know that they can actually complete a task. They set their goal, and then they can actually move on to the life's mission, what they were actually chose prior to their birth. And that was his answer. Laura, you need to, unmute yourself. Thank you, Yuko. And by the way, Yuko, you are part of the board of directors of Prenatal Alliance, and it's so wonderful to have you with us, having access to Dr. Ikegawa. Thank you so much for translating, being our interpreter, and being part of the team at the same time. This is great. Thank you. Yes, this humongous love, as you say, is an organic love. It goes in every level. I know that a wounded mother during pregnancy, when there was the case of a woman who had had a big cut in her thigh, they were able to find baby cells helping the healing. I mean, this is amazing. There's a collaboration, organic collaboration between the body of the baby, who should be only minding his or her own formation, but if the mother needs, they are there, pure love. This memory will pulsate, the memory of our prenatal life pulsates in us forever. I know that we have had a very mediocre world history for the last millennia. Why can't people be born with more inner happiness, with more sense of self, with a stronger sense of self, more robust nervous system? Around the world right now, your message, Dr. Ikegawa, is very needed, because if we go on being pregnant in an indifferent way, not minding this love affair with life, with the arrival of a new being on earth, we will not be able to equip our babies for what they came here to do. We do not need to repeat world history books. We can start writing a much more beautiful world history. Do you agree with me? 説明させていただきますね。
ローラさんはもう本当に子どもたちの本当に大きな愛っていうのは、オーガニック、こう有機的なレボレベルですね。愛だと思うんですよねっていうことで、彼女がお腹の中に赤ちゃんがいるときに、お母さんが太ももに怪我をしたときに、赤ちゃんの細胞がそのお母さんのその太ももにあったっていうことで、これマイクロチベリズムですけれど、こういった形で赤ちゃんっていうのは愛っていうのとただ単になんていうかな、エネルギーとしてっていうわけではなく、本当の細胞として表してくれてるっていう部分もありますよねっていうふうな形なんですけれど、はい、そうなんですよね。で、それでこの記憶っていうのは私たちの中でポーセイト、こう脈渦のようにこう鼓動を持ってもうこう永遠に続いているっていうふうに彼女は感じてると思うんですっていうふうに言ってたんですよね。で、それで今までの私たちっていうのは歴史の中でもこう冴えないというかパッとしないというか平均的っていうふうなそういうふうな感じのこう生き方っていうのをしてきてしまったけれど、ここからはやっぱり私たちはもっと幸せでもっと素敵な世界っていうのを作り上げるためにも、池川先生のこの考え方っていうのは世界にとても必要だと思うし、そして私たちがこう新しい赤ちゃんっていうこう存在をこの地球に迎えるためにもとても必要なことだというふうに思っていると思うんですよ。思ってるっていうんです、と思いますというふうに言ってたんですね。で、それで私たちは今までの歴史をこう繰り返すことをしなくても、新しい章をこう書いていくことができるんじゃないかっていうことをおっしゃってたんですけれど、実は子供が、私も子供から学んでるんですけど、どうしたら今後大人がどうしたらいいのかとか、結構子供が割ときちんと答えてくれるんですね。ちっちゃい子でも。で、まず第一に大人が、まず子供はそういうことを知ってるということを理解することが大事なので、今後、5年から10年かけてですね、世界中に最低2割の人にこの現象を伝えたい。で、その現象が伝わった人から子供から聞くとですね、私たちがどうしたらいいか子供が教えてくれるので、その子供たちと一緒に行動すると、それこそ愛のある世界に変わるはずなんですよ。だからそれをやってきた。最低でも2割の人に知ってもらうために、1年でも早くね、知ってもらいたいために、これから努力していきたいなと。で、これが3割、4割の人が知って、それは当たり前だよという時代になったときに、絶対に私たちの世界はより良い方向に変わっていると信じています。わかりました。はい。はい、ありがとうございます。はい。Laura, so he's actually learning all this from children, what they're telling him about. And, even really a small child can actually tell him, quite understandable, like really structured thoughts to him. And so he thinks that we need to listen to children more often and more carefully. So he feels that within 5 to 10 years, he feels that at least 20% of the population just know about this concept. They don't have to believe it, but just to know about this concept. And then there will be enough people to actually listen actively with children, and then to act upon with children what we need to do together. And that will make very harmonious society, he feels, and he wants this to happen as early as possible. And that if this 30 to 40% of people know about this, it's like, yeah, I know about prenatal memory. And then he feels that this world will be a completely different place.
Well, this is very encouraging. Indeed, you would have inner children of all these parents, of all these birth professionals being healed, because as I treat well the babies in the womb, or the young little ones, the little one I was once at that same age receives that nurturing. And this is big. If we can have that worldwide, it's just fabulous. One day, and this is the dream of Prenatal Alliance, every pregnant woman will be considered the main resource of every country, in the sense that they are carrying in the womb the future. So let this future be with ease, with joy, with intelligence, with wisdom, and let the spiritual dimension come naturally with the scientific one and the artistic one. I know that in France, they prefer to refuse the spiritual dimension of our spiritual essence. And it's a pity. There's a flag adopted by UNESCO, the flag of peace, that is a Madonna painted by Rurich, a Russian painter who lived in Nepal. And he is very clear in that flag: when spirituality, science, and art are hand in hand, then we can have a civilization. What do you think about that, Dr. Ikegawa? はい。世界中の人、文化とか芸術が一緒になったらっていうことでいいのかな？そうですね。まずですね、彼女が言ってたのは、子どもたちにこう耳を傾けるっていうのは、結局私たちの中にある子ども自身というか、インナーチャイルドですよね。それが私たちの中でその子どもたちの声を聞いてくれるっていうことをしてくれると、自動的に私たち大人の中にいるそのインナーチャイルドもどんどんと癒されていくっていうふうに感じなと思うんですねって。で、そうすると、その大人の私たちが赤ちゃんの時からのその必要だった栄養を受け取るような感じっていう風な感じになると思うんですけどっていうことでおっしゃっていて、でそれがそれが世界規模で行われたら素晴らしいと思うんですけれど、私たちのこのプリネータルアライアンスというこの NGO では、この一人一人、もう妊娠しているお母さんたちの一人一人が、このメインリソースって彼女は言ったんですね。それこそその、情報の元とか、そういう風な感じになって、それこそその私たちの未来を作り上げているのが、この妊娠しているお母さんたちなんだよっていうことが分かれば、そのお母さんたち、妊娠しているお母さんたちに、もっと、楽しくとか、落ち着いてとか、安らかに、もっと賢く、妊娠期間っていうのを過ごせるっていうふうに思ってるんですよねっていうふうにおっしゃってたんですよね。で、フランスっていうのは割とスピリチュアルなものを否定していたりとかっていうふうなところがあると思うんですけど、ユネスコでは旗にマドンナのペインティング絵が描いてあるというふうに言ってたんですけれど、そこではスピリチュアルなものとサイエンス、科学とアートっていうのが一緒にならないと平和な世界っていうのを訪れないっていうふうにおっしゃってるんですよねってことを言ってたんですけど、それに対して池川先生どう思われますかっていうふうに。そうですね。子供たちの声聞くと、やっぱりどうしてもね、芸術とかの関連性、要するに感性の部分がすごく大事になるんですよ。思考の部分で考えると、この子供たちの声って逆にあまり聞こえなくなってしまうんですね。その感性の部分ってアートであり、そのスピリチュアルなところに近いんだと思うんですよね。だからすごく相性がいいんだと思うんですよ。だからそういうもので表現して、皆さんが、入り口がちょっと人によってね、入りやすい、入りにくいってあると思うんですけど、入りやすいところ入れるような窓口がいっぱいあった方が多分いいし、全部がつながっていれば、どこから入っても矛盾なく同じ結論にたどり着くから、それはすごくいい考えだと思うんですよね。なるほど。そうすると、フランスにそういうの、マドンナのフラグがあるわけですよね、ユネスコの。それはなんか私にとってはすごい心強い
お話だっそうでたんで、すよね。希望が持てました。はい。そうですね。はい。そうすると入りやすいところっていうのはスピリチュアルであったり、はい。でサイエンスもあって、であったり、サイエンスでもいいし、アートであったりっていうことで、はい。皆さんそれそれぞれ体ぞれ、内記憶自はい。体でもいいし、はい。どなるほど、っから入っはい。ても、うん、入り口は、窓口が多ければ多いほど、たうくさんの人が入っん、てくると思うんですよね。うん、なるほど。ありがとうごはい。ざいます。Well, Laura, he feels that the children are actually closer to the artistic part, and because um, their sensibility is actually more geared towards how they feel and how they share the world, and that is closer to spirituality, he feels. And that if we really tend to be more using our left brain per se, that we cannot really listen to children's story, like we will be blocking their voices. So he feels that it's better to have many faucets, because that some people would like to listen to the spirituality side of the story, or maybe people are more comfortable with scientific part of the evidence and the data and things, and maybe others feel that they need to feel like in the art form. And so he feels that it doesn't matter how they come into this knowledge of the importance of the prenatal period, but he feels that we need to provide as many door as possible, so that this information can reach a lot of people, many people on earth. Yes, and the young ones, I hope Yes. that every school will soon be carrying those examples. And I invite you, all the viewers, come and visit our website at prenatalalliance.org. Dr. Ikegawa and other great figures will be our correspondents. We will have articles. You subscribe to our newsletter, well, then you will receive our ebook, a very simple ebook with these kinds of knowledge and understanding about prenatal life from the point of view of the baby, point of view of the father, point of view of the mother. I wish Japan to lead us. I know that Greece is also an important country in this endeavor. We will interview Joanna Mari another time, but thank you, Japan. In your figure, Dr. Ikegawa, you're opening where the sun rises, right? You're the far east. And I'm very happy with this new light on our human civilization. 皆さんが日本に世界を引っ張っていってほしいっていうふうにおっしゃっておられたんですけど、はい、ギリシャの方でもこういった動きがあるので、彼らのね、彼女たちのね、やっていることもこれからお伝えしていきたいと思いますということを言ってたんですけど、日の昇るこの日本から東からね、情報をはい、ありがとうございましたということでした。ありがとうございます。はい。もう本当、ローラさん、ありがとうございました。Thank you, Laura. Does he have a word for us? I mean, there's so many ways to get to these prenatal memories, and this is all what Prenatal Alliance does. We want to have it clear and luminous for the coming generations. What would you advise us at Prenatal Alliance? Listening more to children? 伊川先生からの、私たちプリネータルアライアンスへのメッセージというかアドバイスとかいうのがあったら教えていただきたいんですけれどっていうことなんですけど、もう少し子どもたちの子どもに耳を傾けることですかっていうことでおっしゃってたんですけど。やっぱりまず親として子供は親のことをものすごく愛してる。で、この愛を受け取ってほしいっていうのを、これ、あんまりそういうアイディアないんだと思うんですよね。子供から愛されてるっていうのは感覚はあるかもしれないけど、愛を受け取りましょう。愛をあげることはみんなやってるけど、愛を受け取るっていうことはあんまりやってないんだと思うんですよね。だからこれをぜひ、ちっちゃい子供でもいいし、
とにかくこれを愛を受け取ろうっていうことをやることによって愛が循環するんですね。この愛の循環っていうのを意図的に起こしてほしいなって思うんです。一方的にあげるのではなくてね、親が子供に一方的にあげるんじゃなくて、子供から受け取って子供に受け渡す、この愛の循環をやるっていうことをなんかアライアンスの皆さんになんか知っていただけたらなと思います。はい。Right. Well, Laura, his advice is, first of all, if there are parents out there, please remember that children loves you so much and that he wants you to receive love from your children. That is the first and foremost important things, because many parents out there probably give the love to their children, but never really pay attention to how to receive their love from the children. So once we accept that huge love from them, unconditional love, that they are able to start circulating this energy, and that first you need to accept it, and then you can give to the children, and then this circulation is going to be really what is going to make the world a better place. So he wants the Prenatal Alliance, everybody, to whoever listening to this, to try that, to open your heart and then to receive love from the children. Laura, thank you. It's a huge privilege to see a scientist speaking about love, the very essence of the universe, according to so many philosophers and scientists also. Thank you, Dr. Ikegawa. Yes, we will transmit this message at Prenatal Alliance. Be receptive to the humongous love your baby has for you. This can change a life and a lifetime. Thank you very much. All the best to you, Yuko. Thank you. Thank you for having us. 池川先生、ありがとうございありました。がとうございました。科学者の先生からこういった言葉、愛っていうことについて教えていただいて、本当にこのメッセージを皆さんに伝えたいと思いますので、ありがとうございます。ということでおっしゃっておりました。ありがとうございました。Arigato. ありがとうございます。Thank you, Lola. Thank you.